Ahle hókor sordar boniyaré mobus óiye. Toi batelor sóuwa gurúp ekkathá óiyaré huzur sallallahu alaihi wasallamor mukabalat accíl. Torá botorá tuhumot ókkol laga cúru gorí diyé, kiyé mojnun hoór, kiyé huzur sallallahu alaihi wasallamoré cáer hoór, kiyé zadugor hoór, ahér gali guluc loiyaré moksódor mazé kamiyab ódde zettómma nodekér, toi huzur sallallahu alaihi wasallamoré kotol gorí dibálla buli aró tiyar ói gilgói. Te e hálot ól iín sirif ambiyaye keram ólor uore guzoijjé dé noó, bolke huzur sallallahu alaihi wasallamor ummotor bútore yó Allah taala ze honó kiyóre hókor cókolor mazé zahér goijjé, batele híbar loiyaré mukálef goríyaré aiccé. Endila Borma sorkare zettót Rohingya koumoré lamba muddot foijjonto zulumor azabor mazé mubtola gorí raikké, Rohingya koume Allar hañsé foriyad gorér, sukór faní félar, ahózarir abas ókkol tulát asé, ziínor zoriya Allah taalar rahámotor doriya hórkotor uore aigiyé goi. Rohingya koumoré zulumottu hálas goríbálla Allah taala Arkanor zominor mazé Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáre zahér goijjé. Házar házar maincór bútottu mubarok amol yíanor anjam dibar kabiliyot sólaiyot íbar bútore asé dé, hétolla Allah taala híbare kobul goijjé. Ar Allah taalar kanun asé dé, Allah taala zaré kobul goré, duiya emmikká óileyó ham híanoré híbar zoriya fura goré. Hozorot Cómuil alaihissalatu wassalamor zomanar mazé Jalut loiyaré larái goríbálla buliyaré Talutoré zettót Allah taala kobul goijjé, tamam koum mukálef ói gilgói. Koume hoódde, "Anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan minal mal." Añára híbare keéngorí hókumran banaiyum, añárar uore híbattu keéngorí hókumrani hásil ói faribó? Halake híbar bonisbot añára bicí mustahek, ar híba gorib manúic, mal doulot híbattú nái. Ítarare tarár nobiye sairgúa juab dil. Ziínoré Allah subhanahu wa taala Sura Bokara 247 nombor ayator mazé tofsilor sáñte boyan goijjé. Ek nombor juab, "Innallaha astafahu alaikum." Allah taalaye tuáñrar mukabalar mazé íbare entehab goijjé. Entehab gorónor moslahat ki asé dé hían Allah taala zane. Dui nombor juab, "Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi." Yáni siyasot, hókumrani ar josamotor mazé híbare Allah taala boçái diyé.